Salam alaikum chers étudiants, j'espère que vous allez bien. معكم توفيق مرماد, une nouvelle vidéo. Dans la vidéo, غادي نطرقوا إن شاء الله les étapes essentielles pour faire un projet de fin d'études ou plus précisément un mémoire de recherche. La première étape, c'est le choix du sujet. Dans cette étape, vous choisir le thème que vous allez travailler. C'est-à-dire, واش عنده علاقة بلا finance, ولا عنده علاقة بلا gestion, ولا عنده علاقة بلا comptabilité, ولا بلا marketing. و سي ميو انكم تاخذوا واحد لو سوجي كي ابوردابل وتكون فيه لا دوكيومونطاسيون موجوده وكذلك ما تلقاوش مشكل au niveau des données. La deuxième étape, c'est ce qu'on appelle l'état de la situation. Cette étape, خاصكم ديروا واحد la recherche bibliographique concernant le sujet اللي اختاريتو. C'est-à-dire تقلبوا على les articles, على les ouvrages, على les mémoires اللي داروا في هذا لو سوجي هذا وتحاولوا تقراو لي ريزومي ديالهم لانتروداكسيون ديالهم وكذلك لا كونكلوزيون وسي ميو تاخذوا دي نوت باش كومسا يكون عندكم يعني واحد الكم من المعلومات بخصوص داك لو سوجي اللي غادي تخدموا عليه. La troisième étape, c'est ce qu'on appelle la définition et la délimitation du sujet. Donc في هاد l'étape هادي خاصكم تختاروا بالضبط la question principale اللي غادي تحاولوا انكم تجاوبوا عليها تقريبيا ولا ce qu'on appelle la problématique. La problématique المقصود بها هي واحد la question اللي ميمكنش لينا نجاوبوا عليها باه ولا لا كنحاولوا نقربوا الاجابه ديالها. La quatrième étape, c'est ce qu'on appelle le cadre théorique. Donc, في هاد l'étape هادي خاصكم ديروا c'est ce qu'on appelle la revue de littérature ou ce qu'on appelle dans les étapes de la recherche l'état de l'art. C'est-à-dire شكون هما les théories scientifiques اللي كيهضروا على هذاك لو سوجي اللي اختاريتو. C'est-à-dire واش لو سوجي اللي اختاريتو كتهضر عليه مثلا لا تيوري نيو كلاسيك كتهضر عليه لا تيوري كينيزيان كتهضر عليه لا تيوري ماركسيست ça dépend de le sujet اللي اختاريتو عطيتكم غير مجرد امثله. La cinquième étape, c'est ce qu'on appelle la précision des hypothèses de recherche. Donc في هاد l'étape, il faut préciser les hypothèses de recherche ou ce qu'on appelle فرضيات البحث. Donc dans un projet de recherche, tout simplement les hypothèses donc qui يشكلوا le pivot central de la recherche ديالكم. Donc يعني les hypothèses تقدروا يعني تحطوهم par rapport les théories اللي ديجا لقيتو ولا تحاولوا يعني تحطوهم par rapport les études اللي داروا في هذا السوجي هذا. La sixième étape, c'est ce qu'on appelle le protocole de la recherche. Donc في هاد l'étape خاصكم تيدونتيفيو la population ديالكم c'est-à-dire الساكنه او l'échantillon c'est-à-dire العينه اللي غادي ديروا عليها l'étude ولا ce qu'on appelle la phase empirique. وكذلك خاصكم تيدونتيفيو les variables اللي غادي تخدموا عليهم وكذلك la collecte des données منين يعني c'est-à-dire les données منين غادي تجمعوهم. واش من لي رابور ولا من عند اون ايتابليسمون اللي ديجا عندها يعني ان لien par rapport le sujet ديالكم et ainsi de suite. La septième étape, c'est ce qu'on appelle la présentation des résultats et l'interprétation. Donc في هاد l'étape خاصكم تبريزونتيو لي ريزولطا اللي ديجا توصلتوا ليهم وكذلك تحاولوا ديروا لو كومونتير ديالهم وتحاولوا تكونفرونتيو لي ريزولطا اللي لقيتو بارابور لا تيوري سيانتيفيك اللي كنتو درتو في لا 4e étape. C'est-à-dire تحاولوا يعني تقارنوا بين النتائج اللي لقيتو بارابور ليتود ديالكم نتوما وبارابور لا تيوري اللي خدمتوا عليها او لقيتوها كتهضر على داك لو سوجي ديالكم. فوالا
هادو هما les étapes essentielles pour faire un projet de fin d'études ou un mémoire de recherche. Donc ce sont les étapes standards اللي تقدروا تستعينوا بهم au cours ديال le projet ديالكم de l'amont jusqu'à l'aval. Alors j'espère تكونوا استفدتوا معايا من هاد لا فيديو وحياكم الله.